marged. Fy enw fi ydy Lily. Fy enw i ydy Mari. A fy enw i ydy Cifa. Da ni'n mynd i Ysgol Cymraeg Morswyn a mae'r ysgol yn dyblu 50 mlynedd mis Medi yma. A 40 mlynedd ers i ni fod yn adeilad yma. Felly dewch efo ni am daith yn ôl dros blynyddoedd ddarganfod hanes yr ysgol. A gweld pa mor special di Ysgol Morswyn i ni. Gychwyn ein taith drwy siarad hefo dynas special iawn, Mrs Prosiect. Beth da chi'n gwybod am hanes yr ysgol? Wel, dwi'n cofio lot am yr hen ysgol. Wyt ti'n gwybod le oedd yr hen ysgol? Na, ti'n gwybod beth i lawr y lôn a fanna cyn i'r ysgol newydd cael ei adeiladu. Byddwn ni doi ti gorfod mynd i'r ysgol Sul, a mi oedd gynnu ni wnidog yna. A oedd y wnidog fatha prifathro li. A dyma fo'n dweud, da ni'n mynd i gael ysgol Gymraeg yn Kingsland. Wel, oeddwn ni wrth y modd cael gwybod bod ni'n mynd i gael ysgol Gymraeg yn Kingsland. Achos wyddos di be, honna oedd yr ysgol. Nes i fynd iddi, byddwn ni doi ti, ond byddwn ni'n hogan bach. Mi oedd hi'n adag rhyfel. Mi oedd na aeroplen, yr Almaenwyr, y Germans, uwch ben, a mi oedden nhw'n disgyn bomia ar Gaergybi. A rhag ofn i ni fod yn yr ysgol, pen oedd bom yn dod i lawr, o rhaid i ni redag allan. O'n i cyngor, ar y cyngor sir, o'n i'n cael bod ar y panel yr ysgol. Ac oedd hynny yn bwysig i mi cael pwysio'r ysgol ymlaen i trio agor yn yr hen Morswyn. Ysgol Kingsland oedd o. A dwi'n ddim yn hapus iawn i reid o'n i ni. Ond anyway, mi gafon ni brotest mawr. Pobl yn cerdded trwy Gaernarfon, efo placats mawr yn gofyn am ysgol Cymraeg. A dyna sut ddoth o gwmpas. Felly pwy yn union oedd Morswyn a pam mae'r ysgol wedi henwi ar ei ôl? Wrth reswm mae Morswyn wedi cael ei henwi ar ôl S.J. Griffiths, felly nath ysgrifennu'r emyn enwog Graig yr Oesoedd. Maen nhw'n meddwl na yn Portdafarch oedd Graig yr Oesoedd, ac os ydych chi'n cerdded i Portdafarch, mae yna graig yn y môr yn fanna. A dwi'n cofio pan oedden nhw'n cofio Morswyn, Mr Griffiths, yn 1993, dwi'n meddwl, yn ei bennaeth yma, ac oedd yn camlynedd ers ei farwolaeth o, os dwi'n cofio'n iawn. Ond na ddathad yn yr ysgol, a mi eithon ni draw i Portdafarch, a nathon ni canu ar y traeth yn Portdafarch, canu'r emyn. Ac wrth gwrs, ddaru hi fwrw glawd o. Oedd hi'n tresio bwrw, a dyna lle oedd y plant os bach ar hyd yr wal yn Portdafarch yn canu. Oedd y plant yn gwybod am Morswyn, yn gwybod am Mr Griffiths ac yn nabod yr emyn, ac oedd hi'n ei siŵr bod nhw'n gwybod ar hanes felly ac yn canu'r emyn. Pam yn union oedd angen ysgol newydd? Cifa, fedri di ffeindio allan i ni? Pam oedd angen ysgol Gymraeg yn ardal? Yn yr rhyfel, da nhw'n bomio gymaint yn ardal Birmingham a Lerpwl. Dyn be da nhw'n neud? Da nhw'n symud o'na a dod i leddan nhw yn meddwl oedd yn ardal saff iddyn nhw ddwad. Caergybi oedd nhw feddwl oedd yn ardal saff. Lot o sefydd eraill a be ti'n galw yn evacuees. Lot o evacuees wedi dŵad i Gaergybi. Wel, wrth gwrs, tyddan nhw'n siarad Cymraeg yn y cam. Saesneg ydyn nhw'n siarad yn yr oed i glwad iaith Cymraeg. A oedd rhaid nhw fynd i ysgol dda bawb arall. A wedyn nhw'n teimlo wedyn ella bod na fwy o Saesneg yn yr ysgol nag o na o Gymraeg. A wedyn oedd y plant oedd yn siarad Cymraeg
yn dueddol i siarad Saesneg. Dyn todd rei Saesneg a ddim yn dysgu Cymraeg o gwbl. A dyna pam dwi'n credu am bod ni efo gweinidog, dau weinidog Cymraeg, dyna pam na rhaid nhw benderfynu reit hag i Saesneg cymryd drosodd yn gyfan gwbl, o rhaid yn ni'n cael ysgol Gymraeg le dda nhw'n dysgu Cymraeg i blant. Dyna pam dwi'n credu oedd angen ysgol Gymraeg. Mae gen fi lot o gofion da o ysgol Morswyn. Cael llefrith bob bore. Dwi'n gwybod bod nhw dal i gael llefrith rwan, ond dwi'n cofio'r dyn llefrith yn dŵad bob bore, poteli gwydr bach chwarae yn ei iard. Toedd ei iard ddim yn rhyw fawr iawn, ond o'na ddigon o le ni cicio pel. Dwi'n cofio gwylio ar teledu bach, oedden ni gyd yn y neuadd yr Space Shuttle cyntaf yn mynd i fyny'r gofod, a mi oedd hynna yn arbennig iawn. A nes i'n sylweddoli tan yn ni'n sbio nôl, a mi oedd ar ym mhen blwydd i hefyd, 12 o Ebrill. Felly mi oedd hynna'n yn special iawn. Sut mae'r ysgol wedi newid dros y blynyddoedd a be mae'r ysgol yn gwneud rwan hefo'r gymuned? Wel, mae'r ysgol wedi datblygu dros y blynyddoedd o ran niferoedd plant wedi cynyddu'n sylweddol, niferoedd staff wedi cynyddu'n sylweddol, a tir o'r ysgol ac adeilad yr ysgol wedi datblygu yn y blynyddoedd dwytha. Braf gweld datblygiad yr ysgol bob amser o ran ardaloedd tu allan, darpariaeth clwb ar ôl ysgol, mae gennym ni glybiau gwyliau yma yn ystod gwyliau'r ysgol i gyd. Bob peth i helpu yr rhieni a'r teuluoedd. Felly mae'r ysgol wedi symud i'n ymlaen pentwr i roi pentwr o gyfleoedd i'r plant fel maen nhw'n datblygu trwy'r ysgol. Yn aml mae wedi tyfu. Dwi'n cofio pan o'n ni yma, rhyw 80-90 o blant oedd yma pan o'n ni yma yn y 90au. Rhan fwyaf yn nhw o deuluoedd di-Gymraeg, ond pawb yn siarad Cymraeg yn yr ysgol felly de. A mae wedi datblygu dipyn dros y blynyddoedd. Gennym fi lot o atgofion melys o'r ysgol, cael cymryd rhan yn eisteddfodau'r urdd. Ni oedd bob tro'r parti dwnsio gwerin oedd yn cael mynd drwad i'r genedlaethol, dim ond achos o'na neb arall yn rili trio yn Môn, oedd ni'n sydd trwad yn y genedlaethol, lot o ripio lawr i Gaerdydd, a'i De Cymru Gystadlu, mynd i Glanllyn, mynd i Llangrannog, cael bod yn rhan o'r tîm nofio'r ysgol. Lot yn debyg i beth sy'n digwydd yn yr ysgol heddiw a dod i gydweithio rwan hefo staff yn yr ysgol sydd wedi dysgu fi. A dwi'n cofio Mrs Williams y gofyn ni, Mrs Rhian Williams, y brif athrawes tra ni'n ysgol, yn gofyn, be ti eisiau gwneud pen ti tyfu fyny? Dwi eisiau bod yn athrawes fatha mam a dwi eisiau gweithio yma. A dwi'n neud ar rwan a dwi wrth fy modd yma. Dream job fel maen nhw'n dweud. Dwi'n lwcus iawn. Mae hyn wedi bod yn rhan o'r ysgol rioed y teimlad cartrefol yma. Yr agosatrwydd yma a'r ymdeimlad oedd gan y bobl ifanc o faint o gennyn nhw feddwl o'r ysgol. Be maen nhw'n deimlo am yr ysgol yn gry iawn iawn a maen nhw feddwl y byd ohoni. Dwi wedi bod yn eithriadol o lwcus o cael bod yn bennaeth yma am 2 blynedd ar 10. A mae wedi bod yn fraint ac yn anrhydedd o gael yng ngalw yn bennaeth Ysgol Gymraeg Morswyn. A dyna ni, ein hanes ni yn Ysgol Gymraeg Morswyn. Gobeithio chi bod wedi mwynhau y daith efo ni. A wedi dysgu dipyn o hanes o'r ysgol. Ymlaen i 50 mlynedd nesaf.